APHLC atum AB lapu alam abang ke lake ave pu ke arnisi si tarik 30 arnisi thekdaklo. Nelitum ketheklong ke J.I. Kathar pen Angtong atum arlo lapu-an kachinghon pu ke nelitum ke arnisi si thek ta ketheklong lang. Angtong tame J.I. Kathar aphan amanpi lapen J.I. Kathar ta Angtong aphan chinghon pu abang ke arnisi tarik 30 arnisi klangdak. Ahok, alangli sitame bang riso lang arta do-edet lang apot hala Longwa kedam abang ke parjujidet pu alam abang ke sar along ta chethanlo he, aphi abang ke chethanlo. Lapen rat atum ta pu laso alam abang ke party pulo tangte isi aron dokok apotsi chingvai sar nangji. Laso alam hedi lasi constituency 26 atum ta laso alam ke pu Longwa kedam ke mesenlo sitame laso Longwa keja ke kedam mane alangli inutvet kedam ke Central Committee aphan parjujidet abang ke chokche chot pu alam abang 26 constituency atum ta pu. Laso alam pulo Angtong akai sitame laso alam chematha damlo, alangli ta chechini je o rat atum pu apot ahok. Laso alam pusi J.I. Kathar sitame la-an arni kaningje ta ahok tema pu alam ke alangli chematha dam. Laso apotsi alangli ta pulo Longwa kedam abang ke lake chingvai sarsedet apot chokchedetlo apotsi neli ta chokchelo, lasi non kevangji abang ke Central Committee mate sar J.I. Kathar kopima nangkapinkha lasi klempo pulo, Angtong akai atum ta halaso arni pulo Longwa kedamlo, lasi ajahak constituency amukha abang ketangte dolang. Laso alam alangli ta pulo lasi, laso alam ke, laso akam abang ke patangdet nangji sar pu alangli pulo. Amatsi J.I. Kathar sitame laso alam abang chekroidun peme. Lasi non Longwa kedam thuji abang ke arnisi ta parailo lake. Tarik 6, tarik 6 labangso chiklo pen amatsi dampo, tarik 6 lake J.I. Kathar mate Angtong aphan sitame kachinghon pensi alam chekroidunlo lasi. Lake ajahak atum non opposition atum nangpudun, J.I. Kathar ta remdetlo Angtong alongsi dunlo pu. Laso alam kali lake. Bang opposition nangdindun tha bodi. Ajat ta lake nangpudunpo sita ahok alam abang ke, ahok thak arlo alam abang ke Angtong lapen J.I. Kathar atum ke chinghon binongpo abang ke arnisi ke lake thekdaklo lasi J.I. Kathar ba Central Committee pensi non adulo abang ke lake Longwa abang ke japonpo, constituency do-an sitame la abang ke pajut huipo, non tarik 6 pen chengsi uning hang an atum dunpo. Jasemet pini abang ta lapu helo, netum kachingrum ke lake kadokave arat atum anding karong susu kali, athak alam ke chinine chingvai sai nangnang asonsi kedamtang kadokave ta theklong mati di. Setame tarik 30 arni la J.I. Kathar pen Angtong Ingti atum kachepakeng ba latum chinghon-o pu alam karjulong kachini pen ajok pini laso abirta je ajahak atum mathalo APHLC ke AB pulo mati di. Chethak un phun po pon pusi. Monit atum kamathalo aning dip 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 lapuson lo. Sita lason alam kali, kachethakji alam masi le damdedet. AB alam masi le damdedet arni tarik 30 arni masi netum chini pemelo, J.I. Kathar lapen Angtong Ingti atum alanglitum akhei aphan chinghon peme, alanglitum khei sentiment keche aso aphan amen ingthan nangji pu along alanglitum ning isipet arjap thip. Laso alam karjulongji APHLC atum ke tekak ke keche aso aphan amen ingthan vek nangji pu laso isipet dothek pu alam karjulong, rat atum abirta kelongji APHLC ke AB ave pu alam karjulong pen ajok pini netum Singhason arat atum ta aning karong masi alanglitum dothek vangvedetlo, netum pini meeting phalo nanglitum anta theklonglo kadiyo. Tongsekot non nini pen nithom angbongsi netum laso meeting kephalang. Kevang ke-ong so kali, lasi netum adim ta dak Langso Kangkut Clinic Spot along masi netum thik athik detlo, lake chetong an arat pen netum an champlang sita chora peji lasi anuttin aning keme pen pini ok ta vang abang dolo athe, ok ta non pensi chodetlo athe MP election te chethan aling ta haipo, alam abang ke kadokave chethak dak puson te haihelo, monit atum lasonsi aning dile sita kachethakji alam si avedetlo lasi haipo APHLC ke non MP election ke pu alam si monit atum lo aning dolo lasi. Monit atum aning keme pen mane phokep kipi abang to ingkoi vet kipi atum ta do. Komane do abang ke pharo kethom phli phok kipi ta do. Lapensi nelitum pini abang ke ok an pa hisap lo chora pruipo lasi pini pen ke nelitum kam adeng kachethak ason lo. Nelitum non MP election ke tibok helo pusi penap penap dik pen ke Singhason constituency ke arong tin ta lut khaipo kam keklem aji aphansi pini nelitum ke kachepangrumlo ba adeng kachepeklo. Lahelo alam ke abang ke.